Haimena ze tingchu mai, I Awang Riame, namai gu Zeme News, mansa ge haimena ze kelum de lei. Mansa pau gai mak suage haimena ze video like, comment, share ze subscribe tew gai ra. Russia gu President Vladimir Putin ne pe gu chipaîme ne pechu reheu gui ze pechu tewchat ra hing dege, zai pe karunne nnum sia pa kai lu ze, pe gu chipaîme mina chang kat suakieme ze pa ne suspend tew ze luto ni de lei ze sa lei. Pe guâ kangguame pechu reime zai pe hangge tak hegi ramme kateleume zai paî pe poni kaketame zai pechu rei ze bodyguardme ramme je tha bam gene pa ne mina chang kat suakie ze luto ni de lei. Zai Ukraine kedei ge Russia gu President Vladimir Putin gu ziemmename Chechen Army kacheube National Guard Ukraine kedei ge hereitew tat lu ze Chechen Army kacheube mina haî kat suakie ze chai dibe ziegene penui a dui lak de lei ze Russia kedei wang dai di de lei. Ai Chechen paramilitary kacheube ze Russia kedei gu National Guard lei. Aipaume bau ze Russia kedei gu chipaîme bau singbe bau ma lei. Zai Russia kedei gu National Guard leader Ramzan Kadyrov ne sa ze Russia gu President Vladimir Putin ne Ukraine kedei ge Russia National Guardme je Ukraineme je herei ra hangge chang kereu kena suakieme je lang gai lei ze sa lei. Kane Russia National Guardme mina hang haî kat suakie ze Ukraine kedei gene penui keringbe ga gai dibe ziegene Russia National Guardme â Ukraine kedei ge sau ze Russia kedeime helatwang dai di de lei ze sa lei. Kane Vladimir Putin gu ziemmena chipaîme ramme armyme ramme chuna ra changbe Ukraine kedei Mariupol ge herei tesang lamui rei lei ze sa lei. Zai chi Mariupol kacheube ge Ukraine civilianme hang haî mengeu suakieme lamui lei ze sa lei. Zai Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russiame dage surrender tew ra suana peize Ukraine kedei ze tew nsia kam nu lau ze Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne sa lei. Zai ai runne mak ze Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne Russia gu President Vladimir Putin je lona call tew gai lei ze sa lei. Aipaube herei ze tew nsau ra hang ziegene. Zai Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russiame lunei langbe ze â keune ze aipaube Ukraine kedei gu capital Kharkiv city ze lunei lei ze sa lei. Zai penui ze aipaube Kharkiv city lu rabe hanggene chuna ra changbe sau mak ze herei tew bam kau lei ze sa lei. Russiame ne Ukraine kedei Kherson city kacheube tew nsia kam nibe ziegene Ukraine gu reporterme ne sa ze chi Kherson city ge ziemmena lakchum suakieme tak benai hedui gabe ziegene tewdau laksang ze lamui de lei ze sa lei. Zai ai runne mak ze reheu penui kahezamme ze du teleu ra hangge reheu du ga di ze chuna tewdau laksang ze lamui de lei ze sa lei. Zai Ukrainian kedei gu Health Minister Viktor Lyashko ne sa ze Russiame ne Ukraine kedei ge gagube ne chu ze nakaria changbe ge Ukrainian kedei ge reheuki kereu riâ tew nsia chang de lei ze sa lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei gu reheuki kedidibe tew nsia nibe ziegene kahezamme ramme hang du reheu ramme peichi lak ze lamui de lei ze Ukrainian kedei gu Health Minister Viktor Lyashko ne sa lei. Zai Ukrainian kedei ge kahereibe bam ga COVID-19 du test tew chi lak ze lamui de lei ze sa lei. Herei mak bam ge runne COVID-19 du test tew ze lamui de lei ze Ukrainian kedei gu Health Minister Viktor Lyashko ne sa lei. Zai Ukraine East ge Russiame ne mi kehingbe bomb kedidibe city lungge tuâ gai ze city ramme tew nsia kam nibe gene mina hang mengeume chai di, zai hang kereu sekuime hezam di de lei ze Ukrainian officialme ne sa lei. Zai China ge nzenai passenger haî kat ze himreu kename je gari limbe pung lu ze crash tew ze sia di ze ngaikeube gene ziemmename mi du ringpatme lei ze news agency APme ne sa lei. Aize Boeing gu gari limbe ngaikeube ze pe hu 29,000 feet so hume ne ngaikeu ku lei ze sa lei. Zai Assam Morigaon District ge Police Sub Inspector ne herang napoine tingkum kereu kechum kau ze lakmi ham nibe ziegene pechu suspend tew to ni de lei, pechu police gene lu to ni de lei ze sa lei. Zai pa lakbe rimba ze â chi tingkum kereu kechum kau rehang poine ne tingku hega beibe ziegene nîm lu ze police station gene pechu ze lakmi ham gai bei de lei ze sa lei. Chipau ziegene Morigaon District Police Station gene pechu suspend zai lu to ni de lei ze sa lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam ram ge tingkum kum changna ze ngkai kat lungge suicide penui runne penui chu tewchatbe gene changchum suakie ze chai chang lei ze sa lei. Zai Tripura ge International Cricket Stadium kateleube keu sena mak ka keu teset lungge teleu kam gu lei ze sa lei. Zai aize International Cricket Stadium kateleube pe mi ze rangkâng crore haî kat ze riak teset mengeu mi riâ lei ze sa lei. Aize International Cricket Stadium teleu chube kum ze kum changna ze kereu sena kum ge teleu chu ku de lei. Zai international travel sourcesme ne sa ze India ram ge tingkum kereu teset ne panreime leine COVID-19 dose ze lukam ra nang gu lei ze sa lei. Aize tebeitew ra zai kedeirei herarit kakleube ziegene COVID-19 first dose ze tingchau gume tingkum kereu teset ne panreime lu mak ze la mei ma lukam ra nang gu lei ze international travel sourcesme ne sa lei. Marasam yibe zai mansa yibe ramme sa gai nei sang rei de lei, acheu leuse du kedeirei ge bam ziegene a hang i mak zai ngkura pat ze a hang i makbe ziegene i aipau peirei sa chi lak de lei. Aigene namai gu Zeme News mansa luai gai de lei, nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze aipaube channel share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.